Уяв тӗлне парне. Красноармейски районӗнчи Именкасси таврашӗнчи 4 яла пӗрлештерекен тахҫантанпах кӗтнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Хитреленсе хӑтланнӑ Трак енре Республика кунне халалланӑ уяв кӗрлерӗ. Вырӑнта пурӑнакансемпе пӗрле хӑнасемпе тата Татьяна Раевская, Александр Петров оператор савӑнчӗҫ. Ҫутӑ та илемлӗ ФАП Именкасси ялӗнче таҫтанах курӑнса ларать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн медицина учрежденийӗ уҫӑлни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Вӗсем ӑна республика Пуҫлӑхӗ ялсенче ФАПсем тума йышӑнсанах кӗтме пуҫланӑ. Эпир ӑна питӗ кӗтнӗ. Мӗнле калаҫҫӗ? Кӗтекенсен телейлӗ тенӗ. Кӗтрӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗр. Эпир телейлисен ретӗнче. Ҫак уяв пире ҫак ҫӗнӗ ҫурта парнелерӗ. Эпӗ ӗҫе яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳретӗп, пытармасть хӑй савӑнӑҫне сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче 37 ҫул ытла тӑрӑшакан Надежда Владимирова. Ҫӗнӗ пунктра халӗ халӑха тивӗҫтерме мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Пирӗн малтанхи медпункт административнӑй зданинче вырнаҫнӑ. Пирӗн хамӑрӑн здани пулман, арендовать тунӑ эпир зданине. Унта, конечно, ӗҫлеме условисем ҫуккӑччӗ. Шыв пулман, сивӗрех пулнӑ. Кунта халь пӗтӗм услови пур, ӑшӑ шыв пур, вӗри шыв пур. Ӑшӑнма газ кӗртсе панӑ, свет кӗртсе панӑ. Сӑмах май, Именкасси ялӗнче уҫӑлнӑ ФАП республикӑра 153-мӗш, Красноармейски тӑрӑхӗнче вара 7-мӗш пулчӗ. Хитреленсе хӑтланнӑ Трак ен уява килсе ҫитнӗ хӑнасене ӑшпиллӗн кӗтсе илчӗ. Уяв тӗлне вырӑнти парк та палӑрмалла мар улшӑннӑ. Кунта халӗ уҫӑлса ҫӳреме те, сывлӑха ҫирӗплетме те меллӗ. Ҫак Республика кунӗ Трак енре иртессине пӗлсессӗн эпир тахҫанах хатӗрленме пуҫларӑмӑр. Пӗтӗм ял-йышсемпе, поселенисемпе, район центрӗпе пурте хапӑл туса ҫак хыпара йышӑнтӑмӑр, чун-чӗререн хапӑл туса хатӗрлентӗмӗр. Малтанхипе танлаштарсан пирӗн район центрӗ питӗ улшӑнчӗ. Тавралла илемлӗ чечексем, асфальт сарчӗҫ, ҫулсем хитре, тавралла илем, тирпей чуна савӑнтарать. Район центрӗ улшӑнса пыни куҫкӗретех. Республика Пуҫлӑхӗ Трак енсене Республика кунӗпе саламланӑ май малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗ. Патшалӑх вара хӑйӗнчен пулӑшса пырасса ҫирӗплетсе каларӗ. Хисепе тивӗҫнисене патшалӑх наградисене парса чысларӗ. Эпир ҫак праҫника пирӗн районта тунӑшӑн питӗ хӗпӗртетпӗр. Ҫакӑнта мӗн чухлӗ халӑх паян таҫтан та килнӗ вӗсем, Болгаринчен те килнӗ, Чӑваш Республикинчи ытти районсенчен те килнӗ. Питӗ лайӑх. Кӑмӑл-туйӑмсем тапса тӑраҫҫӗ. Паллах, уяв юрӑ-ташӑсӑр иртмерӗ. Республика кунне паллӑ тума килсе ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем Трак ене пухӑннисене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Юрӑ-кӗвӗпе савӑк кулӑ вара мӗн каҫченех татӑлма пӗлмерӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.